ngasi malem pumbagi nupigi numit asida malem asida leiriba nupi punamakpu ahanbadai kai khumnajari noruksari akhang ahai punamakna saithajai nupi singbu laini haidi isormakni haina masigi maramsi malem asida nupi haibasi yaudrabadi taibang palasi semba yade haibasi khangbadagini nupi ge thadang asi yamna chawi punamaki hawrokfamni hawdokfamni malem asida thokiba lanjau ayambada nupi singna mama lebaki amadi masa singi damakta ka thokiba marebak punga kiba aikhoi punamakna khangnarab wafamni nupi singi oiba top top gun singdi aikhoina saithabagi loiba nairo iramdam manipur asidasu nupi singa lawkiba thawdang sing kharada oirabasu pallabada adungai british ke mayokta aikhoi gi iramdam manipur da leijaba thokchaba resourcing pothok sing mapalam da thabada khoisang ngaraba nupi singa tholaktuna numit ta de hairiba british ka mungna khiba iramdam asigi apunmagi saktam kaiba yaroi haiduna ima singa lawkiba thawdang kathokiba thawai punsi iramdam asida leiriba masa masu singbu hatpa miyot mine chatharakpada ima singna masa sing masu sing amatta sokpa yaroi haiduna lawkiba thawdang sing iramdam asigi eisa singna phatraba hakchang wakal pukning pumba tamna tamna mangan kinaba drugki nisagi khayata taraklaba matamda makhoi sing tabu kallabadi haiduna makhutta maira paiduna nisasi tabu thingnabadi haiduna ahing mayumda nungaina tunggadaba adu punamak nungaiba thadoktuna iramdam asibu achangba iramdam ama oinaba honabirakhiba nupi singi thawdang sing kawroidabani ngasi haugalakliba mirol sinasu nupi gi magun asi saithabagi loiba nairoidaba senglaba maktraba aduguba amani afaba nupi amana afaba iramdam male amma sengkibagi wari aikoi itattatana takraba amani ing sok lesing ani taraga mathoida thijin kiba study amagi matung inasu company lising ama henbagi mathakki oiba company singda nupi oibi singna kunga nipan hena CEO oikibagi warisu leiribani makhoi gi thongna makhoi gi tawba ngamba makhoi gi ngakpi heiba mi bu sikon nakon basi aikoi punamakna khangnarab wafam tungda tholakadaba kayabu mitmangda uba ngamba masagi yamna top top tonganba magun sing sienba amani masimakna malem pumbagi numit haiduna tongana thamlaklibani langu singu bagi lamdasu makoina lawriba thawdang sing nat ki lamda similon gi lamda leader lusing basing gi lamdasu makoina lawriba thawdang sing amamamta oina baludrabasu aikhoina hena khangnaraba amadi taraba uraba ngaktani kulang isai saktuna awaba kayabu ware haidaba makai similon amadi yungi mai muttanaba haiduna thawna lingjel mi gi maisa pumba kawthok mapan thoktuna thabaki oiba sintha kaya pangthokpagi wari aikhoina takhre ukre मियोबे कयागे इतिनफम हौरकफम समजिनफम पुनमक ओइरिबी नुपी सिंगो अखोइना इकाई खुनगदबनी नोलुकदबनी अमोरप नुपीसु नुपीनी फसब नुपीसु नुपीनी नुपीगी मगुंदी चप माने महौसाना पिरमलबा मुट पनारदबा अदुंगलबा अमनी नुपी हाइबसी ngasi lairiba malem asida yamna kiningai oiraba matam asida ahongbagidamag nupi pumbana lepsi lakleba challenge pumba si nupi singna khangbiyu amadi lepiyu challenge sing asibusu thengnabiduna ahongba haiba change adu lakhanbiyu haibasi international women day numit asida ngasigi malem asida hingliba nupi punamakki mafamda paujenjari nupi gi magun sing thauna leiba honaba leptaba nupi gi tawba ngamba nupi gi kathokpa khangba kanba ngakpi haiba chiko nakonba magun kayamaram asina ngasidi malem asida makhogi phida makhogi hona zaman gi mahai thengkhang kayada phanglakli hiram khudingmakta makhoina lusingba oirakli afaba nupi ima ma piu prithvi malem asi joy tawge haina lauramba Napoleon Bonaparte gi wahai matam amada angawani haina hairamnabasu ngasi rimit mangda tamna tamna loinamak urakpadaki ma ki waibu malengi nupi gi oiba numit asi lakpada pandaba yadaba amadi mahakpu sonarakli masimak yamna chumba masu ngasi oire nupi buluna tausi anem awang otpanaiba makhoiba minung silai tana tawiba toklasi nungsiba wahai wata afaba wakal khanbada lusingba ama oiraknaba hiram khudingda makhoida ithil pisi makhoigi phida piba amadi malem asibu lakleba challenge khudingmaktagi thengnaba ngamnasunu awangwa thaki awangwa thakta makhoibu ikai khunaba oirakasanu haiduna ngasigi nupigi numit asida nupi singda wahi asina khudol tamjari